Mi arte representa el intercambio entre Europa y las Américas. En mi proyecto hay dos partes del mundo, las Américas y Europa. En el centro hay dos pájaros. Un pájaro trajeron cosas a las Américas y un pájaro llevaron cosas a Europa. En este pájaro trajeron hay un caballo, las bananas, el arroz, las armas de fuego y las epidémicas. Y en este pájaro hay la piña, las papas, el maíz, los chiles y el chocolate.